la véranda. Au tintement de l'eau dans les porphyres roux, les rosiers de l'Iran mêlent leurs frais murmures et les ramiers rêveurs leur roucoulement doux. Tandis que l'oiseau grêle et le frelon jaloux, sifflant et bourdonnant, mordent les figues mûres, les rosiers de l'Iran mêlent leurs frais murmures au tintement de l'eau dans les porphyres roux. Sous les treillis d'argent de la véranda close, dans l'air tiède, embaumé de l'odeur des jasmins, où la splendeur du jour dort d'une flèche rose, la personne royale, immobile, repose, derrière son col brun croisant ses belles mains. Dans l'air tiède, embaumé de l'odeur des jasmins, sous les treillis d'argent de la véranda close. Jusqu'aux lèvres que l'ambre arrondit baise encore, du cristal d'où s'échappe une vapeur subtile, qui monte en tourbillon léger prend l'essor, sur les coussins de soie écarlate, aux fleurs d'or, la branche du carotte comme un reptile, du cristal d'où s'échappe une vapeur subtile, jusqu'aux lèvres que l'ambre arrondit baise encore. Deux rayons noirs, chargés d'une muette ivresse, sortent de ses longs yeux entrouverts à demi. Un songe l'enveloppe, un souffle la caresse, et parce que l'effluve invincible l'oppresse, parce que son beau sein qui se gonfle a frémi, sortent de ses longs yeux entrouverts à demi. Deux rayons noirs, chargés d'une muette ivresse. Et l'eau vive s'endort dans les porphyres roux, les rosiers de l'Iran cessent leur murmure, et les ramiers rêveurs leur roucoulement doux. Tout se tait. L'oiseau grêle et le frelon jaloux ne se querellent plus autour des figues mûres. Les rosiers de l'Iran cessent leur murmure et l'eau vive s'endort dans les porphyres roux.